sy'n methu yw penderfynu dal y penni yn ffynnu. Fe gadw a ffen yn saff ac iach, dim ond yn galon sych. Siopa. Diflas iawn bod mewn troli yn hedfan rownd y siop. Mynd rownd a rownd a rownd a rownd, mae'n siwrne hir ddi stop. Ond pan fo'r siopa'n ormod, dwi'n gwybod beth i'w wneud. Mi ddweda I wrthoch chi, oce, mwndi chi beidio a dweud,